Базар вен. Уну. Сазан берий ду. Хазалла долу. 500 ду, 100 рублей. ХӀун ду я Москва? Ялх туьма, диъ туьма. Эцу ялх бу, муш. ХӀун ду яхча? 800 рублей. ХӀун ду я? 250. Коробка почем? ХӀун ду я, Таран? 6000. Шесть, да. Ну, 2000. ХӀун мехаш ду? ХӀун ду я? 1800. Диг хӀума болуш ду? Дигге и дорниг 4500, 6500. Мехал долу. ХӀорш хӀун ю? Тема? Кабель, да, зажим ю. Зажим. Доьхканаш хӀунда ю? Доьхканаш хӀунда ю? Хьо чу вор вари, со хьо вала сайча. Боже, кофе. Сигича 500 рублей, якъинаш 1000. 1000 рублей. 200 дун лагӀача, вул дахача, 120. Аллаху акбар. أحسن، شوف. أحسن. Оцу форме хӀума. Защищается, кто зачем, а тот, кто говорит, кто и что, он выиграет. Это четкое разделение в информационной политике. И по этой формуле зачастую она, ну, в СМИ, понятно, она работает. Эх, Паш, хӀун доьху? 200. Килограмм. ХӀума еш ду? 250, 150. На карту можно тебе перекинуть? А это что, 850? Вот, да. Дерг вон дац чо? ХӀума бажиш? 80. ДӀалур дара вай сов, доккхур дац. 400 было, 200. 200, 400. Реклама. ХӀун доккху, я? 250. Цхьаъ лой? А? ХӀун доккху? 380. 250. Ой, собар дела. Цунна мах. 150. Дала мацал гайтина яц. Дела яц. Гойтур яц кхидӀа. ХӀума бу? Хотима я? Хило и шуьйг. Иштта дӀакечйина йидан. ХӀун доьху? Килограмм? Болгар. ХӀун доьху царна коча? 250 бара, 50.